Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Sobi di mana pun Anda berada. Oke, teman-teman, kali ini kami mau menangkap ikan. Ini teman saya udah masuk dalam ya. Di sini ya. Ini biasanya namanya mangoco, ngoco bondo. Nah, itu yang kami lakukan sekarang ini. Jadi, jangan lupa subscribe-nya, oke? Mungkin ikannya langsung kami masak, guys. Ya, teman-teman. Salam dari Minang. Mantap. Dalam, ah, wih. Ngoco, namo ko ngoco, kawan-kawan. Sanak nan di rantau, ah, yang dulu hobinyo ka iko, ah, pasti manyaksikan. Inilah. Ekor itu. Mantap. Tekan. Oi. Lah sakilo, Pek. Kena deh, nila. Iyo, Bek. Sampai lo ponuah deh, kawan. Ha, kontonya. Lumayan, lumayan. Dih. Banyak siko. Op, op. Jangan sekali ya. Lumayan eh, ha. Godang, ha. Siko, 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 siko. Wih. Gila. Kucang sekoja di pajonyo. Aduh lah. Siko dapek sabonto yo manganyeh, bajam-jam. Borang-borang eh. Ke tangan lah. Kita seh, ha, lari kati. Sini, pi, pi, pi. Ke tangan pi, coy, ha. Wah. Jak mode ko wae modenyo. Ha. Dinding. Langsung hilang insang kali. Langsung. Ker, bunyi ya. Eh, kuah dapek sako yo. Ha. Yogi. Main banyak ah. Yogi, Yogi. Ambiak tempisang cek, 30 minik ya. Dapek sagiko kali ah. Ambiak lah. Lumayan tu bagadang ko, kawan-kawan. Ah, tu deh kami masak yo. Monster, monster. Wah, ko tukang cari. Talomak talitak. Tahu. Ubi. Ikan. Eh, marokok patang pas pulang. Oi. Bana mamak, eh. Marokok ndak? Ndak. Eh, marokok patang. Pas pulang nan duo batang. Wih, ka masak lai. Ayo minum leh. Ko Chef Yudi Sartono. Itak dia, oi. Ten, antu ten. Main bongak je. Nah, duduak tiap hari. Ni yo. Di bongak yo. Masak jadinyo. Yang kambing. Kau ambil je lah. Tinggal lagu, tinggal plastik. Lomak ah. Ayo, sabi je lah. Adi. Nak kabi pulo dang. Pulitak sadonang ya. Mau main ke konyang tu kecek kan, cigok lah deh. Ndak omah. Aleh. Ko urang-urang litak sadonyo ko. Gas aleh, aleh. Kuah, ha, ha, kuah. Genji urang ni. Litak ni kan. 3 minik sudah itu nyo. Ilah, ha. Abi, abi langsung. Apa yang konyang? Tu. Nasi ambiak di rumah. Nasi buat nasi.